¿Qué tal, gente de YouTube? Bienvenidos a un video más de Minos TV. Estamos después de tanto tiempo sin videos, ya volvimos. Tenemos un nuevo unboxing que es Madonna. I want to start a revolution. Deep down in my rebel heart. Comencemos. Muy bien. Están haciendo. Me está gustando lo que veo en este disco. Ya quedamos con los discos. CD. Y este es el de. Están bien los discos. No me quejo, es lo mismo que aquí. Aquí está igual que este lado. Madonna, toda la banda, todos los que la ayudan en el concierto y obviamente las fotos de en vivo. Muy bien. Algo que me gusta mucho de los discos en físicos son luego estas cosas. Esto es lo que a mí me encanta ver. Vean esta foto. Y aquí vienen como que las canciones. No, todo el mundo que estuvo aquí apoyando. Y supongo que también hizo lo del DVD, estuvieron tomando el video. Y aquí están ya las canciones. Beats, Madonna. Una canción que todo el tiempo. Y la última foto. Muy bien. Esto sí me gustó. Y entonces ahí acaba. Y está completo. Eso es todo, amigos, en el día de hoy. Hasta el momento esto es todo. Ojalá les haya gustado y con esto acabamos. Nos vemos.